burada şu an e, sabah olduğu için benim adım Mimoza eğer beni tanımıyorsanız ve bu video şu an tamamen tesadüfen karşınıza çıktıysa ben Barcelona'da yaşıyorum 5 senedir ve e, burada gezdiklerimi, gördüklerimi yediklerimi, içtiklerimi, seyahatlerimi sizlerle paylaşıyorum. Diğer videolarımı da göz atmadıysanız göz atmanızı öneririm. Bugünkü konumuz çok eğlenceli bir konu bana gelen önerilerden biri İspanyol en yakın arkadaşım Mercedes'le beraber paye pişireceğiz. <laughs> ve emin değilim pişirebileceğimize. Yani şöyle ben hayatımda hiç payaya yapmadım ama Mercedes çok güzel yemek yapar ve o daha önce yapmış. Deniz ürünlü bir paye pişirmeyi deneyeceğiz. Ama bundan önce de gidip pazardan gerekli ürünleri alacağız çünkü safran gerekiyor çünkü işte deniz ürünlerini almamız gerekiyor bunun için de e, Boqueria'ya gideceğiz eminim Barcelona'ya gelmiş olanlarınız ah kolum ağrıdı bir dakika Barcelona'ya gelmiş olanlarınız e, Boqueria'yı biliyordur hatta görmüştür gitmiştir diye düşünüyorum buranın en meşhur pazar yeri Boqueria. çok büyük her şeyin satıldığı açık yani açık, üstü kapalı ama böyle bir sürü bir sürü standın olduğu bir yer. Gideceğiz önce oradan gerekli malzemeleri alacağız. Bu malzemelerle eve geleceğiz ve beraber paella yapacağız. Sizinle paella'nın tarifini de paylaşacağım. Böylelikle aranızda denemek isteyiniz olursa deneyebilir. Benim paella tencerem olmadığı için Mercedes'ten alacağız paella tenceresini. Ve beraber pişireceğiz. Gelin görelim bakalım yapabiliyor muyuz? İnşallah yaparız çünkü yemek de istiyorum yani sonra o payayı yaptıktan sonra inşallah güzel olur. Hazırsanız videoma başlayalım ve evden çıkalım ve bu gidelim bakalım neler oluyor. <laughs> bekliyorum ee, buraya gelenleriniz bilir Burası Normalde böyle kalabalık oluyor ve yürümek imkansız oluyor stand gezmek imkansız oluyor İçinde bulunduğumuz durumdan dolayı şu an Avrupa'ya e, turist kabul edilmediğinden dolayı dışarıdan ve şu an hat, Hatta İspanya içerisinde de ulaşım sınırlandırıldığından dolayı bomboş Burası bugün bir Perşembe günü Normalde gayet hafta içi çok kalabalık olan bir yer. Buralıların e, da, lokallerin de alışveriş yapmaya geldiği normal bir gün. Ama görüyorsunuz ki etrafta kimsecikler yok. Hatta bazı standlar kapalı. Restoranlar kapalı çünkü şu anda Barcelona'da bütün restoranlar kapalı. O yüzden Bokeria'nın içerisinde bulunan restoranlar da kapalı, kepenkleri inek. Şimdi Mercedes'i bekliyorum. Onunla beraber birazcık dolaşacağız. Etrafta size bu sırada göstereyim. Hola Mercedes. Hola. <laughs> Buenos días. A ver tu bolso que tenemos en tu bolso. Mira, tenemos los utensilios para hacer la paella. Pues esto es la Así, Perfecto. Y tenemos una lista de ingredientes que vamos la a comprar. Aquí está la aquí. lista aquí, vale. que vamos a ver qué pescado fresco. hay Vale, aquí. a ver. ¿Vale? Porque vamos a improvisar. Sí, vamos, porque va. Vamos a hacer una paella clásica que está muy bien, está muy buena, pero vamos a improvisar. Improvisar, no vale. Nada más bonito que la creatividad y la naturalidad. ¿no? <laughs> necesitamos? Necesitamos cebolla, un cebollas, pimiento y basta. Y azafrán. Azafrán, azafrán, es importante, va. Şu ana kadar aldığımız hiçbir şey bir euro geçmedi, bir buçuk, bir buçuk geçmedi. Bir kalamar, bir balık başı, Birkaç, 10 tane karides. Hepsi böyle birer, bir buçuk, bir buçuk, bir buçuk gibi ödedik. Allah'tan o bu işleri biliyor çünkü ben hiç bilmiyorum. Bana şuradan bir şeyler aldıysam asla alamazdım. O hem nereden neyin güzel alınacağını biliyor. Hem de nerede neyin ucuz olduğunu biliyor. Ben de onun peşinde böyle biliyorum. Evet, şu anda eve geldik. Estamos en casa, ahora Mercedes va a empezar a preparar el caldo de la paella porque me ha dicho que tenemos que preparar el caldo nosotras, no debemos comprarlo. Entonces, ahora ella ha empezado. Ay, mira el cangrejo. Tenemos que poner un cangrejo azul que da mucho sabor para el stock de la paella de pescado. Ay, lo siento cangrejo. Mercedes, quiero que nos expliques un poco cómo vamos a hacer la paella. Vale, pues empezamos haciendo el stock. Vamos a hacer un, un arroz socarrat de gamba roja fresca y almendras gallegas. Entonces empezamos a hacer el stop. Hemos escogido un cangrejo azul, da mucho sabor y una cabeza de raspe, cebolla y una cabeza de merluza. ¿Qué haces? Pones todo junto en el agua. Dejamos hervir el agua primero. ¿Vale? Con un poquito de perejil, unas hojas de laurel de cangreso, ¿Y, y hervas hervir, todo, ¿no? Y hervimos todo a fuego lento durante mínimo 40 minutos. Ok. Y si tienes más tiempo, pues cuanto más tiempo mejor para que coja más, más eh, sabor. Más sabor, más consistente. ¿Y mientras podemos hacer otra cosa o tenemos mientras que.? Mientras podemos hacer otra cosa. ¿Qué podemos? podemos ir preparando eh, lo que es la base de, de la paella, digamos. El pimiento, la cebolla, eh, lo cortamos todo, lo que es el pescado. Eh, en este caso hemos elegido un calamar de la ría. Eh, las gambas. Vamos cortando cosas. Vamos cortando. A ver, ¿me ayudas? Ahora eh, empezamos. <laughs> y luego vamos a comer la paella. Of course. Tengo mucho hambre. Bueno, también comer algo. ¡Me encanta el color! ¿Eh? Vale, la ponemos dentro. Los dos, los dos. Cuidado. Cangrejo fresco, azul. Lo siento, lo siento mucho, lo siento mucho, lo siento mucho. Sí. Cabeza de rape. ¿Todo esto? Sí. ¿Todo? Sí, para hacer el stock. Tiene que tener sabor, ¿no? Porque es, la, es una de las bases más importantes para hacer una paella. Vale, y ponle también un esprimón ya que lo tenemos ahí. ¿Qué ¿Sí, hago? Así, se ¿Sí, mete la Ahora ponemos sal. y ahora tapamos dejamos hervir y luego a fuego lento bien vale entonces ponemos dejamos las almejas una horita dos antes con un poquito de sal para que expulsen la arena que tienen dentro mira no lo sabía has preparado el arroz he preparado el arroz miramos el grano se llama arroz bomba si no lo encontráis en todos los supermercados, pues arroz redondo, ¿vale? Vale. Que es muy importante el arroz, ¿vale? El grano. ¿Este qué es? Esto es vino blanco. Oh. Y concentrado de tomate. Vale. No, yo no soy muy profesional del corte, ¿vale? Oh, ella Ella es de Galicia. Entonces, ella no tiene nada que ver con Puerto. Pero aún así me queda muy bien. Vale. Ya veráis. Mm. Seguir la receta. paella este, Valencia, ¿no? Valencia Elche, sí. Más famosa ahí. Y la más famosa paella de Valencia es lo que te, tiene cangrejo. Ay, caracoles. Eh, car no, caracoles no. Eh, conejo, ¿no? Sí. Creo que. Y normalmente se come. Los domingos. Exacto. Los domingos para almuerzo. Toda la familia, ¿no? Después de hacer un aperitivo. Y otra peculiaridad de la paella es que realmente no se come del plato, sino que la mm. familia pone la paella en el centro de la mesa, cada uno tiene su cuchara normalmente de madera para no rascar el recipiente y todo el mundo va comiendo de ahí. Otra particularidad es que cuando hacemos el arroz, normalmente en esa zona, pues se hace una capa fina, por eso no podemos poner mucha cantidad de arroz. Tiene que quedar jugoso, pero por abajo tostado. Vamos a hacer un arroz socorrado, que no es una paella. ¿Qué significa sucarra cuando azúcar se rap, quema un poco? Cuando se tuesta por abajo y queda el grano como oh, medio frito. Entonces es importante a medio fuego cocinar y luego al final subimos a tope para que oh, se tueste. Y tiene que ser capa finita porque si no es difícil. Un dedito de arroz. Como veis, no estoy haciendo nada. Sí, es que, sí, a cortar el pimiento. Pimiento puedo, como lo quieres. Un pequeñito, cuadradito. Y una pregunta, entonces, si la gente no tiene este sartén, ¿qué hacen? En una ¿No pueden hacer normal. una paella? Sí, pero la, lo haríamos en una sartén normal baja, que tenga bastante pulo aquí. ¿Cuánto tiempo tarda hacer paella? Unos 20 minutos. ¿Sí? ¿Cuándo tengas el caldo hecho, sí. Pero prefieres hacer el caldo de día Mejor, siempre mejor. En el caldo, sobre todo una cabeza de pescado, perigil, sí, una cebolla sí, y si puedes tener un marisco de concha como un cangrejo y, y la gamba, la gamba le da mucho sabor también. Cabezas de gamba. Vale. Vamos a hacer la gamba primero un poquito, ¿vale? Porque yo la gamba la saco y el calamar. ¿Aceite de oliva tienes? Sí. Bien. Cortamos esto primero. Vas a hacer las gambas y el calamar, calamar primero. Para vale. que quede el jugo en el aceite, que luego haremos ahí la cebolla, el pimiento, la pasta de tomate, para que quede el sabor y luego penetre bien en el arroz. Vale. Sí, pero no queremos que la gamba y el calamar se cocinen demasiado y queden soggy. Es por eso que lo apartamos y al final, unos tres minutos antes de que termina la paella, lo colocamos por encima. Ahí está el punto. Ah. Calamar fresco de ría. ¿De dónde? De la ría. La ría es donde se junta el río con el mar. Entonces este calamar ah. viene de Galicia y, y viene de la ría, que son los mejores calamares cleaning the squid. ¿Qué estás cogiendo de calamar dentro? ¿Qué es? Las ¿Intestines? Sí, ya le he quitado la columna vertebral. Okay. ¿Eso? ¿Eso ha salido del calamar? Sí, esa es la columna del calamar. ¿Este es plástico? No, es plástico. Mira, le queremos sacar. Mira que tiene adentro el calamar. Es muy fresco. Tenía un pescadito dentro. Por eso ¡Oh! no conseguía... ¿Ves? El Estoy en shock. Mira, ha salido un pescadito del calamar. No me lo puedo creer. Claro, los, los calamares comen pescado pequeño. Entonces le quitamos lo que tiene dentro, pero no conseguía sacarlo y dije que hay aquí, tengo que abrirlo primero. Y era un pescadito. Que mira, lo aprovechamos y lo ponemos en el <laughs> Entonces, cortamos esto, que es la cabeza, quitamos los ojos, y hasta Esto lo dejamos entero y cortamos el calamar en tiras. El calamarcito pesado, qué? Ah, mira, he cogido un pescado. Hoy, hoy no tendré hambre. Y luego le cogen a él. Y al pescado para hacer un caldo. Sí. <laughs> y ahora vamos a cocinar las gambitas y calamar. Vamos a darle un poquitito. Ok, entonces. Le se tiene una particularidad. Hay gente también que. No le molesta pelar la gamba, entonces normalmente cuando van a los restaurantes piden una, una paella con gambas peladas que se suele llamar paella señorito. Señorito por qué? porque, porque eres un señorito y no quieres no hacerla. Pero para mí uno, pues, es una experiencia, ¿no? Exacto, es una experiencia exacto, pelarlo. Exacto. pelarlo. Es un parte de, de comer paella. Claro. Tienes que estar involucrada. Aunque eres una señorita. Pero me gusta involucrarme en las cosas. Por eso que la gamba me la pelo yo. No quiero que me la peleen. Eh, otra información interesante sobre. Cómo se come la paella. Es buena, es buena. Es que me has dicho más, más, más. Cuando se come paella, entonces lo ponemos en el medio. Cada uno tiene una cuchara de madera y lo piezas como una pizza. Entonces, este triángulo aquí enfrente de. De ti, es tu parte entonces empiezas a comer de tu parte no puedes no puedes salir, salir de tus bo, bo, eh, fronteras <laughs> y si hay algún ingrediente que no te gusta lo empujas no sabías, al medio así que por ejemplo si a Mercedes le gusta la gambita porque soy una señorita no como la gambita no voy a pelar si a Mercedes le gusta Calamares yo lo empujo al medio y ella lo coge. Bajamos un poco. Un poco. Vale. Ponemos la gamba. Una fiesta de amigas. La pondremos encima como un elemento decorativo, luego ¿no? cada uno también lo quiere poner. Y también da el sabor, sí, el sabor. imagino. Podemos poner un poquito de ajo también. comino, me gusta mucho. Paprika, ¿vale? Que es un, un pimiento dulce, ¿vale? Que tiene un, un toque de picor, pero tiene sabor Entonces, tenemos ya el pimiento y la cebolla medio pochado, entonces le he puesto la ñora y un poco de paprika. Y voy a añadir también un poco de tomate paste, que también le dará color a partir del sabor. ¿Vale? Cuando esto esté ya un poco reducido, le podemos poner Vino blanco. ¡Uh! ¡Qué rico! Y esperamos por la reducción. ¿Y cómo has aprendido a hacer paella? Pues de mirar a mi mamá, de estar en los restaurantes, entrar en las cocinas y ver cómo lo preparan y de ahí pues conociendo los ingredientes, uno ya sabe cómo mezclar, entonces vas añadiendo que otros, otras cosas que normalmente la traía en plástico, no me daría, pero nunca sigo recetas. Entonces cada día es diferente. pero mi pareja siempre me dice, escribe las recetas porque luego nunca te acuerdas, pero como cada ah, vez son diferente tampoco intento acordarme de Ahora vamos a coger un poquito de caldo. El azafrán va a ser lo que le dé color amarillo a toda la paella, ¿vale? No usamos colorante. ¿Sabes cómo se llama azafrán en turco? ¿Cómo? Surprende. No voy a sorprenderte ¿Cómo? mucho ¿Zafrón? porque lo sabes. ¿Cómo? ¿Zafrán? Zafrán, sí. Zafrán. zafrán. María. Pero a veces en los restaurantes eh, en la rambla eh, le ponen Colorante, colorantes. colorantes, no, queremos químicos. no queremos químicos, todo fresco, todo natural y por eso no se come en los restaurantes de la rambla. Esto ya había dicho muchas veces a mis espectadores. Añadimos el arroz, tenemos que dorar un minutito el arroz antes de. Añadirle cal ¿Solo esto? No, no, no. Esto es con el azafrán. Ah, para sí, que no, ya vaya cogiendo color, ¿vale? Ahora le tenemos que subir el fuego. Normalmente de caldo por una taza así serían tres, pero depende de, de la cocina de cada uno. Lo que tenemos que hacer es. Entonces, has puesto una taza de arroz. Una taza de arroz para los cursivos. ¿Y cuánto, cuánto caldo vamos a poner? Pues como tres tazas. Tres, aunque. Okay. Pero repito, no hay receta. Exacto. No, uno tiene que ir probando porque depende si le subes al máximo o lo pones al mínimo. Pero ahora, cuando uno le echa el caldo, tienes que cubrir el arroz completamente, ¿vale? El arroz. Y dejarlo al máximo un poco. Luego lo bajaremos. Ah, como lo pasas, ¿no? Un poco. Cubres y todo. Cubrimos, que no se vea. No le he echado sal porque ya el, el caldo nos ha quedado bastante salado. Iremos probando, ¿vale? Pero puedes congelarlo y así si haces tú una paella otro día. ¿Yo voy a hacer una paella sola? Pues vendré yo de invitada de, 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 de y sí, la pagaremos ah. Yo solo he limpiado y he cortado una cebolla de, de mitad. No, me has ayudado. Y un. ¿Mimo, quieres pimiento? probar a ver si está bien de sal? Sí, va. ¿Vas mezclándolo? o lo dejas así tal cual y esperas lo, para que cocine. Lo dejas así tal cual. Lo que pasa es que hay que tener cuidado con el si no, fuego. Con el fuego. Este fuego no es grande. Sí. Así si no lo hay que mover un poco. Ah. Porque si no aquí no se hará, se quedará el grano ah. duro. Pero mejor no moverlo demasiado, porque si no el, el arroz saca el almidón y se queda como risotto. No queremos un risotto. No pero queremos no, un risotto. No queremos hoy. Una, Por un favor. Arroz, sucarrado, una paella. Ya le hemos subido el fuego ahora para que se vaya tostando por abajo. Ahora lo subimos a fuego máximo para que se empiece a tostar, ¿vale? Nuestra paella, paella de marisco. Muchas gracias, Mercedes. Un placer. Ahora vamos a ver si está rica o no. Si no, te echo de esta casa. <laughs> decir algo a mis followers que espero que les haya gustado nuestra receta y que quiero ver vuestros vídeos mm. con, con vuestras sí. paellas queremos ¿Vale? ver y cualquier duda le podéis preguntar a mi moza ella os dará respuestas así que enjoy yo recipe voy a decirlo en turco esta vez porque probablemente en este minuto ya estoy cansada de escribir sus subtítulos <laughs> y quiero terminar los subtítulos lo antes posible entonces ahora vuelvo a hablar turco <susurra> şarap videomuz var, seyahat videomuz var, Barcelona videolarımız var, kişisel gelişim videolarım var. Her şey var. Aradığınız her şeyi bulabilirsiniz kanalında. Onları da göz atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Biz payamızı yemeye devam ediyoruz. Görüşmek üzere. <laughs>